Nangmathaji dak achar dokoksi asomar so pai po hana chelangle pita. Kadokave sop angton ke arpu ke ne longsi do. Ne methang ne kachingthang abangsi ne chechini mati. Nangpudun tot raji kam si ave. Tita ne methang kerengji aphan, ne methang ne hem family aphan, ne somar kosonsi kemesenji aphan, ne methang si ne ta chibor-i. Mapa ka nangchibor-idun abang ave. Non ko-an ne kesung komatlo netum aphan nangchinidun abang do, komatlo netum aphan. To pai keso ta kopi dong, kosonsi ne operation si pina, operation ta longlelang. Apo avi pi ko-an ne kesingsa. Monit atum nangmathadun krang-i. Ne ladak achar dokok ta, ne bang yar ason kali, ne nepei nepo ne, ne somar aphan ta ne chematha. Ne nening ha aling le ne keklem kedam lahai kali. Lahai video, lahai kabonai, lahai ning karong. Nangtum ta nangmathatha. Ne kai along ke. Ne ta nening kehang pen ne pina hana ne chikak kalilo. Kopi kosonlo ne monit atum along ke. Ning ang jongsi nanglerok pulote chikak, chikak ke pusita nangtum chikak nangpo. Pho phelang atum ke ningje joi ke, ajok ta ningje joi ke. Ne ta me bang aphan ningjedun me. Ningjedun the. Ta kepholok atum abang ke nangtum keningjeji aphansi nangtum hedi nangho ta nangtum chingpung tung, chingpung tungte, chingpu thekthe. Ne pholok abang ne lasonlo. Ne phu mansi ne kematha me ne ladak kedo. To ne ha nangpulo. Ante ne ladak. Dak ne Bangalore ne vangjilo, ne keso ne nangchelanglo, ante nephan komatlo, ne ko-an ne arlong keso ne 1,20,000 apoisa nangji, operation nangji pu ne la, ana keduk kesung ne kachiru long ne keso ba. Ante nephan matlo nangmathadun abang do ke. Matlo nangmathadun abang do. Ne methang kachobor-i. Nephan nangkangjinso abang do pen ajoksi ne non ta ne akeme chot. Bilo nangtum nangchingchapdun prai, nangningjedun prai ye akam si ave mati. Non nepei keso, non hospital alongsi keso tiro. Lata komatlo nangmathadun. Netum ram rong asut ke-en lahai pensi netum ta pene chot. Matha thekthe, aja thekthe. Kamatha thekthe alilo. Ke-unsi ke-un-e si netum apenelo. Kamatha thek ajoine si non ta jo ladak ne ladak kehelo dokok sita. Ne kachemathalo. Ajoinelo. Arnam nangkangjinso pensi. Ason ke chipu ton nangne, ason ke chipu nangne jok ta. Jok le charjulonglo, aja le pini pusitame. Lason ne ning cho-oi lakpo, ning oipo. Kon kesung ahut ke. Ipuriar non, bang apuriar non ta, lason ne chipu nangne. To ne chokchepiklo, ne kechokche ne thedunglo. Ne ekdom pumatlo lata isi alam he. Lahai lun kekan, lahai pen ke. Nangtum ta nangmatha the. Lahai pensi, kabujidet atum pina an kabujidet atum ne han. Mane, lahai pensi ning cheparong-ilo pusi ne han. Nangmatha sitame, khala kabujije atum apot pinak palo lasi ne han nangpudetlo. Mane, lahai kabonai, lason pen hedi. Nangpulo. Iphrangsi keding lang ke. Non ko-an ne keduk kesung nepei non Diphu Medical College alongsi netum kachelak. Non operation ji aphansi pini ansi report lahai kadokave ta kelong lang ko-an ne. Date 5 arni pen netum dak nang admit chok. Ko-an ne keduk kesung la avi bongthom veta. Netum ko-an ne kematha kesung. Sita joike si nangthekkok ka. Plang-o atum ason ra la-an pen la-an poisa vardet lata chok. Ta non netum keduk a-family pen kedukdet pen pensi netum jo non la-an akesung nanglo. Lata ko-an ne tepo atum. Ong atum nangkangjinso pensi netum lahai anta netum kechun long lahai ke nangchinidun vangve.